Oke, pas. Berarti. Berarti. Buka itu gelangnya. Kon, jadi pake makan tedong. Dikande masiang. Jelaskan bagaimana caranya untuk melakukan. Apa itu? Paganna pissan ini Aldi lako ke anna pasang di mana? Kopi rumpu jo anu. Alai tu peka apa jong, alai tu tallang jong. Oleh anu jo, oleh tallang. Apa gambaran? Mari nala gelas, mari nala gelas. Mari nala gelas dua dua. Mau ikut? Terus mana sendalnya? Ada sendalnya tidak? Eh. Senyumnya kayak orang mau berak. Senyum paksa. Tidak apa-apa kok. Kena rampo siang di kajo me selamat. Tapi mana lagi las yang di rampo tengah siang. Langsung kasih turun dulu, Bang. Oh, iya. Kolo tedong. Kolo tedong. Kolo tedong. Biasa sium dong. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Iya mo anu te, iya mo kapala tukang te. Oh, iya. Jadi siapa umpama batu dengkon perlu iya, hubungi Pajen. Pajen yang kelola. Melo disari gitu ke merasa. Sari, sari. Dalam itu. Oh, ke mikua kaberali na mamo ke jio mi to mate. Lako anak preku to ma'kambi', ampoku, tonganni batu dolo tedongmi. Yo. Warnanya warna pink. Pink. Warna kesukaan kita. Ini, anu to, kesukaannya itu warna-warna cerah. Warna merah deh. Anu, ditambahi, tak apa saya. Duh, iya, lurah, itu tahu. Yo, mama kumi. Dasar kana masede metu. Ini kasih panjang. Lah tunggu tuh nanti. Buat ini. Semangatnya kok mitare. Ini diikat kayak buras tidak? Boleh. Boleh. Oh, terlalu halus, eh. Santan yang setel, santan. Sama pati loreng. Sara' pengkarangan lan te allo totemo, sitete duka tu misa' patirassangka iamotu la ma'rampun tedong. Dolo jomai la diangkaran tu mintu'na to, ta palaku pa'passakke belanna napasakka to marapu tu diona pa'kamaseanna Puang. Ta massambayang. Kisorong te katuoangki mati' olomi, o Puang. Kini tontong tanda bilangi tu mintu' pa'kamase sia pa'kaboro'mi lan katuoangki. Na sitetena te patirassangka'na inde indo' ba'tu nene' tu kikamali'. Tu lan attu totemo la dibaenan lan misa' sara' iamotu ma'rampun tedong. Kima'dinmo ma'joreng lan te inan iate umpapayanni tu kamisarangki. Kipada-pada tontong ungkanassai ondonganna kumua, iate mintu' patirassangka tu la kiangkaran, o Puang, ma'din tipatu'tun melo. Kamu la umpassakke tu batang kaleki miparokkoi kamatotoran, kitontong la batta untingayoi te katuoan ondonganna, la tontong unnangkaran meloi tu sara' lan te inan. Iamote tu pangandoki, o Puang, pagarri' tu sala budangki, mitarimakan te massambayang. Belanna kipatu'tun mati' olomi, umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia pela'bak kasalangki. Amin. Salama' lako kita sola. Mantap, Ju. Paling duluan lagi, paling duluan. Orang cantik yang duluan tuh. Dah di kode. Tangi ri kibambe kira kau sangkiri sepuluh. Duluan atau. Atau nah, kalau orang pikir dia tuh. Oke. Patuan bisa pembuan. Ya. Nah, kita antama nasi dulu. Ya, pada masa ini. Ya, nah, kita kalau kami ketuan tuh. Ya. Jojo, patarri lebe. Oh, patarri. Penari setelah ko, setelah ko. Oh. Palaku, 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 palaku. La dibelu-belu ia. Kemala mata mutoro kini siang. Wandi. Kenapa? Nah, bisa sekarang. Karena ke lan nasang ilu ba'ba. Na ta'siara na Makassar ke. Ini data itu janda asli. Dengan apa ngomong sembarang janda, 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 janda. Kalau matamu mate mikua pasumi ko lako pengarang ko kora-koraku, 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 to. Ya, kami yang semua kora mate to. Bapak ini kurang cekatan. Mari male. Iya, mari male. Iya, anu. Inang terlambat di Pokadan jadi. Apa kata so? Share ka apa ku kumben ni? Yang na tae pa so ku na dako jam 12 malam. Bawa manuk putih. Bawa ko manuk lotong deh. Siapa itu mure? Masih apa? Umpapayan itu tanda pa'kaboro'mi lako te to memboko'mo, kumua iatu pa'kaboro'na lako kalemi kamu mintu' anak ampo tang diupu' la umbilang-bilanganni. Napassakkekomi Puang lan luda karangkandemi, napapayanni Puang tu pa'tunduanna lako kalemi, miurunganni ma'din umpadenni te sa'buranna karambau, inde tedong ma'bulo aluk karambau massonggo bisara, tu la dipasitingayo lan attu totemo lan sa'buran ma'rampun tedong, la tanii massola nasang untiro kumua inang lempan mamasena Puang lako kalemi. Sipatu takurre sumanga' to, tangia jona kamatean, sangadinna jona pa'tunduanna Puang, lan te attu minii umpapayanni tu tanda pa'kaboro'mi lako Puang. Iamoto lan attu totemo, belanna susimoto tu jona ada' ma'rampun tedong. La nasa'bu parandan dipudukku kumua, Limbongmo inde tedong ma'bulo aluk, tasikmo inde karambau massonggo bisara. Iamo passakkena Puang lako to ma'rapu tallang, kaboro'na to tumampa rara'ta. Lako anakna kombong, bongsu nadadian te to dolo memboko'mo. La nasaladan sukaran alukna Puang, la nataranak bisaranna to tumampa rara'ta. Kumua iate mintu'na tedong maelo tanda, karambau ma'palisu sirenden. La diangkaran tanda mali', ossoran bisara kaboro'. La diangkaran situru' kada Puang, bisara to tumampa rara'ta. Dennopa, na iatu tanda mali'mi lako te indo' ba'tu nene', la napasule Puang ma'lokkon-lokkon lako kalemi. Anna tontong Puang urrinding pala'komi dio te kuli'na padang, na tontong masakke-sakke ara'mi, tontong natundui Puang Matua unnangkaranni te diona katuoan tu nakamaseangki. Iamoto maikomi ta massambayang. Diangkaran tu mintu'na te mendadi tanda mali'ki, sia ulang rara'na kaboro'ki lako te kipotorro to matuanna. Indo'ki, nene'ki, almarhumah Maria Kadannu. Iamo passakkemi lako to ma'rapu tallang, iamo tanda kaboro'mi lako to ma'kaponan ao'. Diangkaran tu mintu'na te mendadi tanda mali'ki, iate mai sa'buran indo', sa'buran te mai siulu' tu tontong unnala katanan. Ondonganna passakke dukai te mai sa'buran siulu'ki to mangkambi'. La dipatengka te diona pakirassangka'na inde indo' ba'tu nene'. Kumua dennopa na iate tedong ma'bulo aluk, karambau massonggo bisara. La masakke-sakke padang na lese, sae lako attunna la dipapatui diona bassi Mataram. Tu mintu'na mati' olomi, umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia pela'bak kasalangki. Amin. Pele, pele. Halo guys, selamat siang menjelang sore. Dadi mo. Dadi mo. Apa dadi? Apa dadi? Dadi mo tongkon. Ini apa campur apa ya? Dia tu mana jo Dewata?